Hai, bwkha gotla thani nai tongo chung basa asok laija. Anti te bai, nai nai di. Oklai sajagoi bo sai tongo. Achar, amlai achar sai tongo. Amo oklai sa handi bone mai sa se gya khoro thangoi si sai si nai tongo. Nirok pa sok soran blog ko kurung tongdi. Tini teman-teman yang naik tongdi nirok siwa di. Amo ke sokai kya agortola. Sama mayo kya. Hindi por mai cha bozo yani mayo ke mas thene. Ikin ma khai ne amo shop ne. Rang mani thui pa nya ha tene mai rong bo samaya tension emne nai de bhai obostha pai kha ekdom karama saila pare khakla bekreng rok to ba kusukma sing tong ma shu tini diponi mai sa jagya phoyo bo mai samaya ani makhang na obostha hai jotona sare ka ha tabok ani bufai ongka tuition thangjak ni hang tabok moi sungari nai tongo tabok moi sunai ni rono phonok nai moi here ready khaijak sin pa moi khe moi nok param bo de khaisinai angke mi apro nok ni a to pe mani a tong kho angke moi nok param bo de khaise sungnai te a bazar to tongo angke alu mosba ai mosa deng khai rosinai to tini chengdi porogo phoina mai chamani 11 rok baje lai khana kendi por mai chala leya kitini hora daite o phaisa nai bo tuition thangsana ready ke mami rok moi ma sungsok nai kom ma khaisok nai sene rok nai tongde pai thak jara pai sak jara ani video bai kereng tongdi tabo ke bera maro nai moi tombok sajak hantang bera maro ani ready ছোটই তামকে ছোটই মারানো দিছে ama ছোটই সমস্যা পেজো আমরা ওকে ও আকারাং খাকসা তো বড় মাইন সঙ্গ মানে
Moya sino makra moya jala kang sina kerak ma si enggak. Kutuk mesin kan muy roganai. 숨을 너무 많다. 그냥 전 이거 없이 너무 고민이시야. 이런 또 저도 이바이 아까 이사오이 아롱으로이 무더만. Tabo ke mo so den khai nai. Mo so den khai nai ti thong ma mi mo phoi sam pa le to ma cha bale. Mo so den khai ge ra nai go din ne no. Mo yo donia ro nai mo sport lang. Jemma tai ro mani hasubai khushi ke pawani masram nai. Jemma tai khai mani bo chini kahani mami khai na. So yumi jene ya kawi bu krwi bu jene ya shi to hoi. Je to mani hasubai khushi to mani chabu. Donia ro khai bwkha. Latte wai to hana. Latte khorang.
mobile ha already chalai baki tisha tong mai chalashine mulok songjak asode oromia pen ajono thongsa sa tonai gona nande bar bar mu thongjak mane bhage khang paikha trone samang paikha tabok sokles naga laibu hayang private ni shop pai ha project khai tong tabok bufayang bai ketui bufajak mani sagra les sagra bufayang bai bufajak mani sagra kisha les bufayang bai bufajak mani mai chana hata ke mai khurte feja ole mai omono cham angmono pari chama khalon ditonai moi mangkodok mai chagra tabok moi yang panda solai tong tabong basi kok mani chini tribal roge panda shimina chini borok rogne amo orchestra rokhs tongo sari phangoro samung ro sal tomayo building nai thokjawang तो मासक सब भाजी तो रखे कॉक ताबुक नहीं या कॉक मने कॉक तो मलस था है ना